Thangjing Chinggi mafam kayada paktaknana uwa koktorakpa chemical sizinaduna napi sing hatokpa amadi Chingmai Chingmai Kayada popi pambi sing Thajillakpana Ngasidi Thangjing Ching Asi Maru Kokle amadi sing thakta saba nungsit sitle hairi Kunja kharana fongdorakpagi matung inna Thangjing Chinggi mathak Ching Asigi kha thangba saruk awang thangba saruk amadi maning thangba saruk singda popi pambi thanaba uwa maru fangna kokthorakpadagi Ngasidi Ching Asi Maru Koklaba sing ama oire uwa marang kaina hauringagi matamda Ching asidagi sentharakpa loki singna tharoi lok turel lu moirang turel amadi saiton turel sing mabuk thalamba do haujikti turel sing asigi phibam ubada turel ni haiba yaraktaba phibam amada leire Thangjing Ching mathakta popi pambi thabagi thabak asi ngasidagi sahi taraga mathoi taraga nithoi mamangdagi hauraklaga haujik fawa leptana sathari haina kunja singna phongdok narakli Thangjing Chinggi oirakliba phibam masida environmentalist amana phongdorakpagi matung inna umang wamang paktaknana kokthorakpana maram moiraga ainga sagi kal kaitharakliba sina nong suraga ka hena suba nong sudaba matamdana lekangla ohelakli singdagi sentharakadaba iput ayamba kangkhibana ningtham tha matamda singdagi loki sing sentharakpa ngamdre lainga khaktada inthokpagi mahutta aikhoi punna umang wamang kannabagi thabak laukhatpa sumle haina mahakna makatana phongdokhi